Silava Mesîh, Xwedê te pîroz bike. Gelek kes hene ban qeşe dikin, bavo, abûne, bi qesîs re dibin abûne. Fezkir û ser vê yekê deng im. Em kê sekine le Mesîh li ser vê yekê gotî çi û pir kes jî hene li derve vîdeo çêdikin der dibê na ev yeko rast e lê çawa rast e derin nameyên yê Bitros û Bolos ve dibin û dibê gula le li vi derê hineka bi pêxember Pawlos re gotî pêxember Pawlos jî ew jî pêxemberê Mesîh e dibê gula le li vi derê bi wî re gotine bavkê me ya jî yekî di vê Încîlê Lûqa de bon kirî ban Îbrahîm kirî gotî bav û ya jî di Kolosî de li vi derê gotine el ebe ya nizam çîk yên tim tiştnê hana digirin mane şorê Mesîh di Încîlê Mete 23 de inû wê vir derxin. Hanokiyê korî ginde wek korî Îblîs xweşikê xwe dişîne dibe war gule ele peymanê kevin de gotî meriya bikujin. Fe hova binare özmîş kirî kuştin bes artıq kê bikujin û kê kî kuşt û kê çi kir em kesek nizanin. Gerek em çêrokekî vekin, çêrokekî bixwînin, qisetekî bixwînin hetanî em nas kin. Û nikol vir jî destpêk ez kê xwe hewl dim û paşê jî ez kerim ê wana wê mektûbna de ew dikin yanî wê mektûbna de yek şûr xwe wana girtine û di vir de gotî bav û di vir de gotî wên qeçikê min in, di vir de pêxember gotî wana fe em kê nika bi hev re em ê têkevine sekin wek her neqil em ayetê dixwînin û ez şerh jî dikim şîrove dikim û paşê jî em şîrovê dixwînin şîrove yê dêra Încîlî a Protestantî. Okey mane tu nebe tu ji serî xwe şerh dike ya jî gulele hev jî wek hinek din ayetê dixwîne û bi kêfî xwe şerh dike bi kêfî xwe şîrove dike der na na kenîseya Încîlê Protestantî gelek mufesirînê wê hene mu'temed ê ne teqlîdî ez wan dibim û em wan jî ji we re tînin xiyan ji bo em hîn di gotina Xwedê de fêr bibin. Okey em hatin em gihîştin Wasiyet el-Mesîh yanê emrê Mesîh. Încîlê Mete 23 ji ayetê nehê heta dihê wîn kê bixwînin ji xwe re kitabê vekin. Dibê çi li wir divê la teda'u lekum eben alel ard. Ma du şûr, sê, çor, pênc, şeş şûr av û me birin. Fe dixwazim ser vê pê berî pêdenkim. Erê yani dibê ti bav ti kesî li ser erdê ji xwe re mekin bavik. We dibê Mesîh. Welakin pir kava hene noka em ê ava vanê jêrin bixwînin yek, du, du, sisê vanê dimlewin. Sisê, çor, pênc, şeş, hewt, şeş tişta ji kitabê tînin ji nav mektûba inû heh binerin vî jî ava li vak vi derê niha. Kilmêt ebe. Ava li vir kilmêt ebe birî ava eslafuna ebe lene. Fexalas dimeşen bi qesîs re bên bavû. Hama tavilde yanê evna însanê di baweriye de pir zeîf in. Însanê di Mesîh bi rastî nas nekirine. Tavildenê dixwazin inû hema yalla ecele yekî ji xwe re bi bavik kin û îtîmadê xwe çekin ser. Welakin îtîmadê me li ser Mesîh e. Ne li ser kesî din e. Mesîh got ti kesî ji xwe re li ser erdê mekin bavik. Çimkê bavikekî we tenê hey hew jî li ezmanê. Ayetê wîngî bixwînin wê vê yekêgî bibînin. Lem vi derê Mesîh nehatî inu şûrê bav înkar ke. Okey nehatî wê înkar ke bi weteyê wê ê biyolojî. Yani tu bavkî xwe re dibe bav nehatî wê ew bike lexw ke înkar ke der bike ji nav milet derxê. Yan jî ew el-ruhî el-mecazî yani em bibên hirû haviş vê kesa şivanî kenîse fehawa miletî kenîse de çû dibîne inu wekî qiçket xwe dibîne der nawa ji min fehm kir çû fewan û ji wê yani bînaen ser wê tiştî radibe wê miletî re xware dike der dike kî nexweş e derê cem gênde der dike wana li gêndiya ser dike wek qiçkê xwe ew dike cem ez nav me de vê tişta pir e yani ez zanim nav me kirmanca de inu dibe yala ev jî wekî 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 lawikî min e bes ne inu menesê gênde inu inu vî vê mêrkî dibe inu ev wekî lawikî min e ne menesê gênde inu ji xwînê gênde ye inu hew dêkê bi hev re zewicîne der no ne wanokî bî mane mecaz yani ne wane wek çi wan bên tu wek şêro ye fe tu wekî şêr mekine ne te awa cinsî gênde ye. Eywa em ew bilind dem dikin ha. Erê heta ne cinsî şêr e. Wano fe li vir jî nehatî şûrê bav qut ke û nehatiye. Ma'ne el-mecazî ê ruhî wê jî qut ke na wetî ma'ne vê tiştine bel kane yuhacim el-fesad yani şu ew wake çû baro bin fesad yani tiştî naxweş per kes diwetin tiştî naxweş nov milet de belov dikirin ma'ne sultatê ser wan bibin desthilatiyê ser milet bibin mefhûm sulta el-dîniyye ino xalas ez qesîs im dike min re bê bav û bes min bi te re got rabin rabin rîno rîna hanokî fa Di edyana de wanokî ye bes di Mesîh de na wanokî ye. Ellezî kane saîdan beyne el-ketebe wel-Ferîsîyîn. Mesîh diçû nav gendiya û şerî vê yekê dikirin û wano nameşê. Yanî ketebe wanê şêxlerê di Yahûdiyan e. Okey ewno yanî elesas gotinê Xwedê dore hewl din ji milet re lê gotina Xwedê rast hewl nadin. Ferîsîyîn jî ew jî hizbek partiya ke yo partiya ke cuh siyasî ye. Hizbek yo hizbek Yahudiye siyasiye ez muhawele dikim bi di lehce biaxifim yanî ê kirmanciyê bilind jî û ê di jî manê milet gîj min fehm ke wê lûmê tişkê ber hev dikevin şirît mirît kerpîç gêr dibin fe Mesîh şerî vê yekê dikir nû nameşewîn vê miletî ji xwe re ew bikin yanî nûhana sulta li ser gendiya bibin û gendiya bi keyfî xwe bimeşin û çi em bavkê we ne. Ev tişta jî şaş e. Mesîh dibe bavkê kî we tenê ye ew jî li ezman e. El-hedef min el-tehrîm huwa men'a i'ta ey beşer mekanetu we-sultatu mutlaqa texus Allah wehdehu. El-emr yeta'allaq el-mesderiyye el-mutlaqa. Allah wehdehu huwa mesder el-heyat el-ruhiyye wel-sultan nîhaî. Xwedê tenê desthilatiya wî li ser ciyana me ruhî ye û hawa yanî ew li ser gî ye ne tu kesî din. El-îttîkal wel-teb'iyyetu el-'emya la yecûz li eyy mu'min en يتكل على قائد روحي اتكالا مطلقا يحل محل اتكال على الله الآب. نامشه جیانه خدا و قائد روحی نامشه قومیتانی که یا قائد چیه قائد بکرمانجی آلمان بن Anführer okay نامشه سروکه که لسر عرضه توی تک شونه خوده okay هنگی ته نووی وی بلند که و تو صورتی وی بدارا دخه توانا سر خدای خودن okay توانا به مرنه خانوف کره مسیح لدجی وی یکه نامشه وینشخارا اشخاصا لسر عرضه بخوده کن تمام. مرو یه تنه بس داغن که تشنا تینم بیره تا تو خو مراجعه دکه دفکره ها عوامه تشنا دو یعنی به کس نارا یا جی قسیس قصری گنده مزن دکن خوده وانا جی مسیح جوه چتی خیلی حز ناکه. ام دوك هافن لماذا استخدم بولس ويوحنا ألقاب الأبوة والبنوة إذن؟ أو نقول فداري هرطاق جماعتي ما ونيل دارفو ام ببینش طوائف دنك أرثوذكسي كاثوليكي أو نوتين هونو دكن هرطاق وار أول فداري بولس لفرنزم بكرة قوتي من قشكيد منن يوحنا بولس ترونزم قوتي تشا يو تم هونو. هنا يأتي دور السياق عندما يستخدم الرسل هذه الألقاب. فهم لا ينتهكون وصية المسيح بل يوضحون المعنى الصحيح للعلاقة الروحية في إطار الخدمة المتواضعة. أو بر واضحة. فهم لا ينتهكون وصية المسيح يعني أمري مسيح نوشكنا بل شروفادكن وتاوي الراست ج تێکلیە ڕوحی را د خزمەتا نفساوي بچوك وانوكي فجبو فيها بل يوضحون المعنى الصحيح معنى سيخو دغرة ج علاقة روحية إيه خزماتي را خزماتي متواضعة يعني وانوكي علاقة ولادة روحية لا سلطة مطلقة. عندما يقول بولس أنا ولدتكم في المسيح بالإنجيل. تان چاقمیش و آیتش دکن گوله لا باولوس بملات را ولدتكم في الإنجيل. يعني وين جم عجردادو بيني وانو كده إنجيل ده واقفش ورا بين جدايك بونا نو جدايك بونا نو. موين بإنجيل جدايك بونا نو كر. وانو كي. Fa tên dibe gulala wa gotî fa wano bî hew bovkê me ye û nizam çi û ji xwe re dikim bovik wa kir bovik wa kir Xwedê. Çimkî bovkekî me tenê heye dîsa ew jî li ezmên e ew jî Mesîh û bes. Wano û bovkî me yî li ser erdê wî biyolojî in em jê hatine. فهو لا يضع نفسه مكان الله الآب. بولس خو ناكه شونê Xwedê li vi derê. هو يتحدث عن دوره خادم للأداة التي استخدمها الله الإنجيل. Yani ew çi ye? Xizmetkareke للأداة التي استخدمها الله. Yani أداة yani bên wekî kilîteke Xwedê bi kar hîna manaya qopî vekê. Di vir de Bolos bi kar hîna ji bo Încîlê belav bike. لقيادة أهل كورنثوس معنê miletî kenîseyê Korintos, dêra Korintos li Yunanê wan ew bike, qiyadeyekê di baweriyê de. Bawerî yani îman. إنها علاقة أب روحي بالتبشير. Têkiliya ku bav ruhanî ye. Têkiliya ku ruhanî weke bav. Wanokî di belavkirina mizginiyê de. Hanokî yani ne eno bavkê gendiya biyolojî ye na wek li gendiya sadeke eno ber gendiya Mesîh dielîne. Mesîh ji wan re tînê xiyan kî ye çi ye wana fewekî çû bavkî te li te sadeke xwarinê didê te kincê te ji te re dikire tiştî wanokî fe hev jî hanokiyê yani vê teamulayê der yani ne eno hem gende bi re'es bi bavekin û der nameşê wanokî. Hava. إنها علاقة أب روحية بالتبشير وليست علاقة إلهية هو أب لهم من حيث التلمذة والرعاية معناه هاو بوفكش جنديورا معناه بر جنديو بعلمينه والجنديو ساكي دار وانوكي مشكلات خو چه بين بفيرو حورك يعني وانوكي بس ولكن دي سبارة بمعنى مجازي الفداري نا انو بي بوفكي جنديو راح استكن سر عرضه نو نماشه تفرا به بوفو بس هوا وکی بوفو بتاع حوردكه يعني وانو كي بس نماشه تفرا به بوفو وانو يفيض عليهم من محبة الله حسكرنا خود سرگندیا داتینه لا من سلطان الخاص نب سهلاتیا خو نب سلطاني خو يعبر عن الحب والرعاية تيتوس وتيموساوس هما ابناه أو الفرجي هي ور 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 قولينا ئاڤا ئاڤا تيتوس و تيموساوس جي دبن بولس بوفكي يعني هاوشي يعني بوفكي جندي ولكن فهم ناكن انه في تيكليه باف ناب تيكليه بيولوجية بمعنى مجازي بس وانوكي في الإيمان. تيتوس وتيموساوس هما أبناء في الإيمان دباورية دو ناد رعستكني بيولوجيا لأنه تتلمذ على يده خيره لا چمکه وانا چمکه بولس وی تیتوس و تیموساوس شاگرد خو فیر کردن د گوتنا خودی دا بس هذا دو با وانو كي يعني ويوحنا الرسول يدعو المؤمنين أولادي ها ورجل علين يوحنا يجي وانا بمسيح إيمان كرنا دبي قشكيد مننا تادية ها. فهذا يعني في هو دانكرنا گشتك و في شورنت هانا مجوارة هانا كي او كرنا رش كرنا اوكي او كي في هوا يك هوا ده تیم به وان دگرن معنی مسیح وراک درخن بس یوش خود نه نو تنه که مسیح وراک درخن تفرا دبه مسیح گوتی کسیش خور مک بوفک لسر عرضه تانه بوفک کیته او جیل عزمانه ای ور ور او د مکتوبه کورنتوس دا گوتی آنا کی مکتوبه تیتوس دا گوتی هانا کی یعنی تکی میرک وراک درخه تیوش خواهد چه تکی ف يعني هنگی ایسان هنگی مروف گلک ضعیفه زراوه د باوریه خدا د باوریه دو يعني هم چه بکن فها هانوکی و هم دبینن ئاوەژی یانێ گوتنێ خودێ ڕن ji wan re nawetî şîrovekirin rin nawetî xiyan ji wan re nizanin nas nakin و قەشە دوێ دێرنۆژی یعنی بەس پارۆ کوم کن و ملات هۆتی ناوتی کەنی دێرێک و جامان نا پرسگرێکەکە نا مشکلۆکە لأن عمره الروحي وخبرته يسمحان له بمخاطبتهم كمحب محب وحكيم يعني شارزایی حكمة وانوكي شارزایی. يرعى صغار الإيمان. Manê çi Yuhena wana ji xwe re qeçik dibîne? Qeçik wana di îmanê de dibîne. Manê li gendiya sekê ava xibretê gende ruhanî heye yesmihan lehu yesmi yesmihan lehu bi muxatab yesmi'an في داري عينه نا وخبرتها ويسمعان له بمخاطبتهم. يعني داغه يوحنا بگندیا را دند که گل گنده دکن. هاوش تولیه ده. خبرت يوحنا هاي يوحنا شاگرد مسیح بی. فگل اوه دکن. گل يوحنا دکن دار. وكمحب وحكيم يرعى صغار الإيمان. برفه يعني وقت شو هم كبن يوحنا شفانك وهوجي وكي بمعنى مجازي نا انه جنسي وان هنا ها. بمعنى مجازي انه هوجي بارخنه فتجي ليه صادقه تخورنه دديه تأم دكه تدار دكه فدفردجي تكي واره وين مسالي بفرفو جريده يونه يوحنا شفانه هوجي هين قچكن دي ايمانه ده فالوان صادقه هونو كي. ويلومه. ويلومه دبي افنو وكي قشك يعني دبي افنو قچكد مننه. يعني نا معنى سيخو انه يوحنا بديكو جن يورو زوجي وافنو جينانه نوانو كي. ولكن اذن وانو دبن ودبي خالص انه ملو وانو كي بي. بس نا وانو كيه يعني هرو تكبي اكيرو به بوف فجرك بوفكي تاي خوينه به. يوجي مسيح او خدايا هاو بوفكي ما عزمانو ايه سفتحه. پاشه ديال سر عرضه. هانو كي. اوكي فتك زانه به. تا تا قسیس یا شیخ تا بوف ف تا کر خدایانه وانو جی نامشه. اوكي هذا دبيتش هنا. هذه ليس هذا ليس لقبا تشريفيا. نانو ام يوحنا دقد سنان يوجي ام و نا يوحنا دقد سنان نا معنى سيخو انه ام يوحنا دغي قوت هفنو قشكد مننا. نا معنى سيخ انديو وأنا دقد السنان يوجي هاونو يوحنا دقد سنان وابو بوفكي ما حردك. بل تعبير عن مسؤولية المحبة. مسؤولية المحبة. أبو أري. إيه هي دبنشا أسلافنا آباء لنا. إنه أسلاف إنه أجدادت ما بوفكد ما نو دار وخير وين هوتنا نو دبن مسيح نامش وين قسيس ببوفكن شخورة. ولكن أم دبن مسيح واقوتي. نعم وادبن لديسوجي هاونوتين ايكي مسيح فراق دارخن. ولكن يوش خوتنا نشدكن چمكي مسيح دبي بوفكي كيواتانا اوجي العظمان اوجي خدايا. يعني اوجي ازمه. اره. فدوغه وين كوارن و خود بر گوتنه را تخوله دخه تكي واره في هوفل بدارك اسلافنا اباء لنا تكي واره اشخاص اشخاص بوفكل سر عرضه فتهن مسيح فراك تيني دار. تدبين أقول بشوري عند ناكم وتنام وطيع الجرا تقول گوتنه مسيح ناكه. وإيه دجي هنا تشير إلى أجدادنا التاريخية. يعني كل كدمة باري دماشي تفر باونو بوف كدمة باري دماشي ت ت مشكلة ت پرسگرێک وێتنە إنه بئاوێرە بگوتنێ مسيح را. أوكي مسيح يعني مشكلات هنا دورده أري بس وينتين ها مشورة آباء ديتن. أوه يلا ها ما تشتكي خوغرت أمي أو بكن. إذا وأنا د أو نوفيتشاو وأنا كنيسة د إنجيلي. ما ديتن عمي فيرا ببن ها. ما هو آياتك دي. يعني تا في شورا بري يعني تكا في شورا. تكا مسيح براك دار خد إنجيلي متى 23 دو گوتی چه. داغا گوتی تکسیش خورا معكم بوفك لسر عرضه. وبوفك كي وتاني هاي وجي العزمانة يعني توتيت كي مسيح براك دارخي. على كل حال يعني لا أحد يعبد الآباء الأوائل. خير تمشكلاتنا تپرسگرێکتنانە چمکێ تو کەس كل ما بارع عبودان أوكي. هذا مشكلاتنا. بل نقرأ عنهم كأمثلة. فهذا فرضا جي انه صار آباء الكنيسة داندك أوكي؟ ام بون عبودان اوكن ام تاني سادكن ونو شو مسيح عبودادك شو دون ترنيمو شو داعش انت مسيح دو هافتش نو تاني ام جيدبن بس. ولكن ام گندي عبودان اوكن يا كاس انا انجيل چاکرن سار دارك كرخانه سار گرتي و بعضين كتابت هفنا كتابت آباء الكنيسة بارنا هورطق بس ويد خوينن. Mesîh hêştine. Mesîh got ku î min qebîl ke ku ez rihî pêrûz didimê. Rihî pêrûz rihî Xwedê ye ku hev ke û vê rihî pêrûz êkê korino bi we re bike hîn ji vê korinê ez hova dikim mestir. Û got îmanê we haqoso hebe qonser hebe kono piçûk ku wîne vê çoyî ji vir rokim vir. Xwenokîfan bon Mesîh bon Xwedê dikin bi novî Mesîh û Mesîh jî vê mucîzatine konê gîb me re bike û hîn ji vê mestir. Em harin ê din. Eyyuhel aba dîsa şûrek xwe din dîtin. Eyyuhel aba di Kolosî de dîtine. Ayet Îshahê sisiyê ayetê 21ê di wir de dîtine. Wer vir he ma gilê me cîkî din de dît o bîn di ci. هذه وصية مباشرة للرجال المتزوجين أيها الآباء يعني الفير سار بوفكي قشكو داندكي نا طار دبار قسيس قسيس يعني شيخ وشيخ يعني قسيسة شيخت كنيسة قسيست كنيسة كون هر كنيسة چور بين شيخ تدونه چور شيخ تدونه حسب چخو مازنه ف لفداره يعني دانکرنه پاولوس ji bofkê de qişkara re ye wekî ne ji kesnê din re yani inu herin şêxî kenîsê bi bovek kin yani nameşe wanokî اعتمادê wan ser rihî pêrûz e. الذين لهم أولاد أي الآباء البيولوجيين يعني العلوميين هذا هو الاستخدام الطبيعي والأساسي للكلمة. وانه یک دن مثل الغني والعازر نکا مسئله ابراهیم. نینه نک جیانه ابراهیم شخارا کرنه بوفک. اوکی بخوا ابراهیم بوفکه یهودیه. نه بوفکه ای لگوری دینی تا دینی تا چه دبه؟ اوکی هر جام کجانی دبه فلان دینی ما و دبه نوی چی او؟ ابراهیم جی بوفکه ما نو نو نه بوفکه. بوفکه ملتی اسرائیل تنه. اوكي اوكي ابراهيم هو اب جسدي جد للشعب اليهودي. نداء الغني الغني اوه نباورمند بی دوغت واره لوقا دو شش بخوینه آیت 24 25 خوره و دارنا بخوینه و مسئله ته ببینه. اوکی؟ هانوکی هاو یکی زنگین بی به خدا ایمان ندکر چو کت جهنمه و ده جهنمه داشی بان ابراهیم کر. گویا ابی ابراهیم. پاششی هو اعترف. اوكي اعتراف كر يعني انه آوه. ابراهيم بوفكي جنديا جسديا و يعني ابراهيم اختيار كر و باشه حتی روی رو اسرائیل چه بی؟ نوی اسرائیل یعقوب بی و یعقوب جی لای ابراهیم بی. وانو کی؟ فاوید جهنم دا بان ابراهیم کر و ابراهیم جی گو اره یعنی گو اره تلوه منه. داغوین بخوینند اصحاح دو شاشه دو 16 آیت 24 25 وینه ببینن. بهذه الصلة الجسدية والعهدية. يعني في تيكلية جسدي؟ نظام جسدي مترجمة ناكري. والعهدية يعني بايموني. يعني في تيكلية بايموني وجسدي. اوكي؟ فاولو ما فرو برصف دايق واري ورد إبراهيم يا ابني. قلت له إيه منه؟ هو اعترف بهذه الصلة لكن المثل كله يظهر إن إبراهيم لم يستطع أن يخلصه أو يغير حكم الله عليه. السلطة المطلقة بقيت الله لله وحده. يعني تجعنا مدويا وتابون ابراهيم كر انه عاود خلاص دفكره انه ابراهيم بوفكي منا حطو قاعد شبكم لسار عرضه ام كي هرم دوغره جم اوه خده يعني جم يهوه نوفي خدای اسرائیل افو وانوكي فابراهيم بتاع اعتراف كر ويا ابني اوفلفر ولكن تشتك جي حكمي خده ناوت قاورين حكمي خده وانوكي من جهنم جهنم. ولعازر جي هوا يكي فقرابي لبشاقو بي گنده بي تمی چاوه گنده ل قیزه که بیه که بزاو جاوه روا کی تبیره من. ولكن مر و چو جم مسیح. وانو کی. اره. نکا ایدن بین چند؟ دو سه چهار ای پنجه. لا تدعوا لكم معلمين. Dibe ku em bixwînin. Ava Încîlê Metta 23 Mesîh li vir jî ser wê mamostê çoş dan dikir wanê êkê tesellut dikin ser milet dero yanî weka zanim cem katolîk û ortodoks di kinîse de ino îtîmadê wan tenê li ser abûne ye ew na ewa no bê min ser ino xûrî ye yo tiştekî wano îtîmadê wan tenê li ser wî ye tiştekî wano ye. Xwe belkî ya dibin wana wê doxê şerê vê yekê kir. Ino wîn jî di kenîse de muallimîna çêdikin û nizam çi û erê lano heva vîdok bî û min vê ayetnokî jê birin û min tefsîrê digên dava ser kirin der û wanokî ez hatime ji we re hewl didim. Mane wîn şaş nabin ku wîn rast vîdonê di wana hatin lan tu rast wê vîdyoyê were ji te yekekî doxrê ye bes na wanokî yano bi tûnî çêk kirî û bi tûnî we dibe tê bê êvêkî doxrê ye tê wano bifikirê. Bes na wano kî ye. Erê. هو ولا تضع لكم معلمين نفس المنطق ينطبق هنا إنكار وجود معلمين في الكنيسة هو إنكار لوظائف واضحة المسيح يمنع المعلم المتسلط الذي يحل محل الله و ماموستي انو دبê ez û ez wî xwe kirî Xwedê di kenîsê de wî xwe dike şûnê Xwedê. Mesîh wî înkar dike. Dibê wana me dibê la ted'u lekum muallimîn yanî ê şaş wana mekin mamosta di kenîsê de. Lakinnehu la yemna el-muallim el-xadim ellezî yeqûdu en-nas ila el-Mesîh lê wî din înkar nake. Yanî mena nake dûr naxe ji kenîsê wê xizmetkarî wê mamostî xizmetkar di navbera gelê dêrê de wî çimkî hew milet miletî dêrê dibe bo Mesîh fa dibe wî dûr mexînin wî dûr naxîne Mesîh tenê mamostê şaş wanê xwe dikin Xwedê di kenîsê de ino em û bes wana Mesîh wan înkar dike dibe dûr xin. وضعها المسيح وضعها المسيح بنفسه أفسس 4 1 وهو أعطى نكو أفوجي الفر دريجة تعني نكا بفتلم آياتي أفسس جوار بخين وشرحكم وضعها المسيح بنفسه تعني أن المسيح هو الذي عين وأسس هذه الوظائف في الكنيسة رسل وأنبياء ومبشرين ورعاة ومعلمين بمشيئته وسلطانه فهي ليست اختراعا بشريا بل ترتيب إلهي المقصود هو تحريم السعي وراء الألقاب التشريفية والتسلط الفكري يعني دفردا أرمانجي مسيح دبینه انه اشخاص نهانه تین خو دکن مبشر تین خو دکن رعات شوان خو تین دکن ماموسته بس معنی چه انه دستهلاتی سر ملت بگرن و ملت به کیفی خو بمشن رابر روین بخوه مخوه هرور مرور مسيح لدجي فيك هاسنوي اوكي وراء الألقاب التشريفية والتسلط الفكري انه بفكري خو هيك تسلط كن هيك انه دستهلاتية سرتا ببن يعني وانو كي بن سيطرة واندو بحيث يصبح المعلم البشري هو المرجع النهائي الذي لا يسأل يعني خلاص في ما في کسی خو کری ماموستا انه ایوی تاني دغري وبس نحوجي كان بفتلن كتابه وانو کس مفتلن بون خوده ماکن ما بین عفو دغري لراست وی انسانی گو چه خالص مسیح لدجی و کس نوه لانو ادبم ات وی داغي وی شره و یکی کر گوین جی وین او دکن ماموستا این کار دکن اره و گوت فاولو me هفشیرو و حاضر کر ویدو چشکی کاون جی لانو مجمج جام خوز مشکری بی نيقيدوموس كان معلم إسرائيل بحكم منصبه ودراسته وهذا وصف لوظيفة وليس لقب تشريف نیقیدوموس سوا ماموستا بیل إسرائيل و بر ملت فرد کرده گوتنا خدای دا و هذا وصف لوظيفته هفجي و گوتنا جي لسر کاره ویه وليس لقب تشريف و نه لقبك انه هو انسان کیانا پیروز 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 وکی خدای اوكي الخلاصة من كورنه لفدار اشتمك في ويعتوج بخونده وضعها المسيح بنفسه وهو أعطى چه البعض أن يكونوا رسلا والبعض أنبياء والبعض مبشرين والبعض رعاة ومعلمين. هو من الفدار جوار خوند. Fa êd şoş hene ê xwe dikin Xwedê li serî milet dibê tenê werin ca me ewna jî ne ji Xwedê de ne. Fa Mesîh li dijî wan rabî. Û li vir jî çend tişt hene ki ji we re îdafî şerh kim, ekstra. Dibê وهو أعطى البعض أن يكونوا رسلا. رسلا hevna berê şagirtê di Mesîh bîn. Yanî daxa Mesîh hebî wê daxê Mesîh çend 12 kes, 12 kes hilbijartin, ixtiyar kirin ji bo mizgîniya wî belav bikin. Fe Rusulan jî di vir de em zanin Bitros bî yek û ê didiyê Pawlos e. Resûl yanî wekî em bibin pêxember e. Okey em bi kurmancî dibin pêxember belkî ji her dora û henokî. Resûl ew darê yanî ew dike Xwedê desthilatî dayî wî dêra vekê. Yanî kinîsa tesîs ke der. Û tiştê didiyê jî ino talîmê Mesîh bisebitîne di kinîsê de der wenokî. Û tiştê sisiyê jî wehy yozmîj dike. Yanî em bin wekî nika Bitros û Pawlos wana ew kir daw çar mektûb di dijê Bitros yozmîj kirin û daw di dijî ê awê ne. Ê novîçew Pawlos in wenokî. Fe Resûl wanokiyê korî gênde. Fe hero e ne Resûl im. Ti kê bibe filon Resûl e ku wer ji min re hûn ele pirs kine em jê pirs kine ele. Ti konê wehyî kîtabî yozmîj kê. Ê kê bê na e nikonim. Xelas kitab hova temam bî û hev tenê ye. Fe ti kes Resûl nikol ser erdê tune ne û welba'd enbiya, enbiya pêxember e, pêxember jî çi dike rîsaleyê Xwedê mubaşereten doxê jê re tê hamo dide ser wê mektûbê wê tiştî çêbîyê nikol pîşê wanokî dide wê mektûbê yanî wanokî û enbiya jî yekî tenê hebî novî wî Ax inşallah Axa Axobos Axobos di Emel Rusol de karên şandiyan de beşa yonzdemîn de tê bibîne. Îshahê dewiyekê de tê tê de bibîne. Hew tenê pêxember bî. Erê. Ê din jî Rusol bîn. Rusolul Mesîh. Bitros û Pawlos hevna pêxember pêxemberê di Mesîh na erê pêxemberê di Mesîh bi kurmancî ê di jî şagirtê di Mesîh bîn Metta û Mirqos û Lûqa hevna şagirtê di Mesîh bîn çi li ser Mesîh dîtin welakin dîsa rihî Xwedê bi vana re jî hore kir û hevna kitabê ezmîş kirin wek Lûqa çû ji milet pirs dikir digot hele Mesîh hat viderê we çi mucîze jê dît, hele bi ji we re çi kir, gî hev tiştna gî wî yozmîş dikirin wanokî û şexsekî din hebî wî jî vê re xwe re dikir. Tîmosaus bî kî bî re nêtê bîrê min. Lano berî vê bi du sal e ew no min xwendin fe a nika pirê çi diarim re nêtê bîrê min. Fe hev yanî me ser meselê Rusûlan û l-enbiya hevna nika tune ne xilas. Ê nika çi heye? Nika mubeşîrîn hene wekî min, ê min mewhîbê tebşîrê Xwedê dayî min. Ino e Mesîh hînim xiyan ji milet re. Mesîh kî ye, çi ye? Wekî vê vîdonê em dadixin hana. Û hîn çi hene? Ruat, şivanê di kenîsa hene. Şêxê di kenîsê ne ewna, qusûsul kenîsê. Û muellîmîn jî hene. Erê di kenîsê de hev jî hene. Yak em giştik dielmînin bes welakin eşxas hene û Xwedê gendiya ji telîmê re, fêrkirinê re xwestiye hewna bêlin di kenîsê de. Hewna ders li kîtab çêdikin der û di kenîsê de yanî weazê jî didin, xîtabê li ser Mesîh hewl didin yanî gotina Mesîh jî digihînin milet. Fe hev vî yanî Resûl gerek kone be wehy kîtabî yozmîş ke giyakekê ber Resûl im. Û enbiya jî yanî hîn di zemanê Mesîh hatî de yekî tenê hebî ew jî di Emel Risol de ye. Emel Risol dew yek hev novî wî jî Gabios Gabos novî kiyonê ti vekê tê bibînê. Erê. Nika jî أول بدار الأبوة المحرمة nika خلاصة متى 23 هي الأبوة التي تقوم على التي تقاوم على تسلط والسيطرة على الضمائر وإحلال الذات محل الله كمرجع نهائي هذا ما نرفضه رفضا قاطعا وكيف مبارك گوتی و بۆفک بینێ و خودکە خودێ لەسەر عەردێ لەسەر ملەتی کەنیسێ دارۆ هەو یاکۆ شۆشە نۆمەشێ وين قابل كانوا إنه وين بوي ربابن بوفو نوماشي. الأبوة المسموح بها أيام قابل لكن هي الأبوة التي تمارس في إطار الخدمة والتلمذة والرعاية والحب والمحاكاة. كونوا متمثلين بي كما أنا أيضا بالمسيح. Heva Pawlos wa dibe. Dibe na bofkê wa me. Dibe milewîn eno kûnû mutemesîlîn bî. Yanî min wekî çû va xizmet Mesîh dikim û vê koriya gî dikim war wîn jî wano bikin. Kema ana eydan bil Mesîh. Çû ez jî wekî Mesîh dikim. Wano hina bofkê wa me û ji min tîmsolikî çêkin û nizom çi. فالأبوة وفي إطار خزماتê û telmezê û karî şivontiyê hezkirinê والمحاكاة yani erê فهافن yani xizmete مشكلات هنه بس تکê were ji xwe re bi bavekê نامشه وانو erê فخزمت jî wek telmezê dero yani ekê rû berta bielmînim wek çû bofkî te berta dielmîne wanokî yani ke wem te fêr bikim wek çawa bavê te jî te fêr dike yani lê di tiştekî de piştî te fêr bû خلاص صار here teke çû bike bike işê me bi hev nehemo. نحترم خدام الكلمة هذا جنو تفسير كلسار كنيسة خدام الكلمة ونقدرهم و تشيك أو يعني ونمنحهم عربي زانن لو رغم عمري ما داو بينج 15 بو از هاتم ألمانيا و دي سوينه بيد هذا واتصال جميج الفرمة وتمنحهم ألقابا مثل القسيس أو الراعي كتعبير عن وظيفتهم وخدمتهم، لكننا نرفض بشدة أي مفهوم للأبوة الكهنوتية التي تدعى سلطة وسطية بين المؤمن والله الآب. أما يعني قابل ناکن انه یک واره خوشما بخده که مبینه منو خده. وانا نامشه. يعني مسيح تاني رحي پیروز دامه هاو يعني ارتماده مبینه ما مسيح دار. رحي پیروز هاو ارتماده وانو كي وديسو الأبوة الكهنوتية جي مشوار شرح ناكر. يعني الكهنة أو يهوديونا جوهانا. الأبوة الكهنوتية يعني أم زواج زونن دبي بوفكي كهنو. أوكي؟ الأبوة الكهنوتية كرمونش كشاتنا مثلا كري يعني شو كاهن انه بوفق لقيدك هذا نوج رحي خدش مرافق انه شو يعني فيد شورنا معنا سجى عنده بوفق لقي كاهن. هانا كيش مراهات جا مسيح ده. فهذا اره فبوفق لقي كهنة انه ام لدجي وينه ام قابل ناكن نومشه بوفق لقي كهنة لسر ملات هابل ملاتي باورمند بمسيح و او بوي بوفق لقاجي كسلطة. دوك دس هلاتي لسر ملات بالرابن رونن او ويش خراب بوفقن لسر عرضه بوفو هنابي بمرا بوفو. نظام چو دبم بوفو نظام چو دبم. وانا مسيح جوي خيلي مسيح دبي ورن با من اي حمويه وستي وبارگران و از رحتيه بدم مسيح واگود گوارن جامناكي و حسينم اكي بوري و سر و راکم اكي رحتيه بوادم ج مشكلة دوا و در. ناوين كي وانش خورو يكي بوفكن لسر عرضه. نو ماشي. أري. أبونا واحد وراعينا النهائي واحد ومعلمنا الاسمي واحد أي أب أو معلم بشري يأخذ سلطته من كونه خادما متواضعا يشير بإصبعه إلى المسيح لا إلى ذاته. يعني قسيسة الراس شيخة الراس تحرك دي سوياك نشوش ماكن. خزمتکارت راست هاونا دستی خود درێژی سەر مەسیح دەکەن. دەبێ هەڤ ئێ ڕاستە وانن وەکی مەسیح بن ناوارن وەکی مەبن نامەشێوانۆکی تانێ پاولۆس گونە مە تەمسیل کن. هەوجی رسول مسیح بی پیغمبر مسیح بی. وانوکی هوا جرى وحي إلهي كتابي دهوت. فويلومه ماروك الويجي بنره. ولكن جنكو شيندا امتان المسيح دنرن وي گوت هاج ورا رحي پیروز. هاو کچنه بارو بکه هین شته از دکم لور ماستره که بارو بکه. Fe xelas îtîmadê me tenê li ser wê yekê ye, ser rihî pêrûz e û erê hev bî ora tişt nema. Tişt nema. Okey, em giştin taliyê, em hev meselayên min ke pir ji mêj de min ke daxwesta lê wexit tim tune bî û min hazir kiribî hûr û wexit çêbî der fe min got ez ji we re ecele sivik ji we re ew bikim, şîrove bikim. Wanokî fe mesela hev in û Mesîh ji taliyê de bi te re dibe ti kesî ji xwe re li ser erdê mek bavik, ez tenê bavkê te yê ezman im û bes. Wê tiştnê din jî havo me ji we re gî tewdîh kirin, me gî bi erebî jî xwend û der û fe gerek te gî fehm kiribê. Wanokê tayeb ka em li me kin û çavê xwe bigir ji bo dilî te û terkîzê te bi Xwedê re bê tu tiştekî nika jê bibê. Ya Xudan Mesîh, ez te spas dikim ser vê rûyê hirû, ez te spas dikim ku hirû te wexta min hîno ser ev di ji bo ez vê mektûbê bi miletî me kirmanc gînim, ez vê yekê ji gendiya re şîrove bikim, hînim xuyan ji bo ew şaş nebin, eger ji hinik dibîstin der yanî fe ez te şikir dikim ku tu min kar tînê, min ji rihê xwe pêroz tije bike ji bo rûnê te ez kanibim layvê vekim der em hîna dêkevin dengkirinê li ser te. Ez te spas dikim ser hezkirinê te ji min re û ji her yekî vi derê niko dibîsê her yekî niko dilî xwe ji te re vekirî ya Xudan tu dibîne ku eger ew ne hîn bawermend bi te were tiştekî lê mîne pê bihesîn ino bi rastî tu li kêlekê niko pê bihesîn mila hev wek em zanin ino şûrê te bû ji nav te lê fe vê gotinê niko em dikin Bû ji nav te li hev îmanê me bi gotinê te. Ez te spas dikim ku tu niha vê re kar dike û tu lê dimîne û hîn û hîn tu vê re dikê kar ke ji bo ew jî te nas bike û eger mirovekî te nas dike bi te bawer dike wî hîn ji rihê xwe pîroz dagire ji bo vê vîdeoyê fehm bike û hîn û hîn ji miletan re hewil dê rastiyê te û ji gotina xwe wî jî dagir milet ji bibe hîn fehm bike ya Xudan. Ez te spas dikim. Bi navê Îsayê Mesîh ez li mê dikim. Amîn. Em ê vîdeoyê din hevde bibînin. Saeta te xweş, Xwedê te pîroz bike û muşareke ku ji hevalê te xwe re û bare tişt nemo. Tayeb. Zûr spas ji te re bi xatirê te.